Jæja, ég ætla að sýna hvernig sett í svona snúður. Þá koma nokkrar spurningar hvernig það gert. Þetta leiðin sem ég nota. Það eflaust hægt að gera þetta á margan hátt, en allavega þarf þetta að gefa ykkur hugmynd hvernig þetta virkar. Mikilvægt að greiða hárið vel og snúðurinn settur í flútti við kjálkabeinin og alveg efst upp á hnakkann. Svona. Mér finnst líka þægilegt þegar ég er að setja í hárið á þeim að nota vatn í sprautu og það hjálpar til að ná þessum lausu endum. Þá er allt tilbúið eftir þegar ég spraya. Ég nota þykkar góðar teygjur og í þessu skrefi er mikilvægt að taglið sé stíft í. Svona. Síðan er snúðafyllingin tekin og hún er sett yfir teygjuna sjálfa og taglið tekið í gegn. Ef að stúlkan er með styttra hár, að þá vef ég þið ekki aftur, en vegna þess að hún er með síðara hár, þá hef ég yfirleitt vafið tvisvar. Þá sný ég upp á það og dreg aftur í gegn hárinu. Þannig að þetta allt of mikið hár til þess að vinna með. Og svo bara móta ég það yfir fyllinguna. Toga, herði vel. Svona. Og svo þarf maður að ganga frá þessum lausu endum. Og það gerir maður með ömmuspennum. Og maður stingur því undir og festir. Maður gerir þetta allan hringinn. Stinga undir. Festa. Stinga undir. Og festa. Maður er eiginlega bara ekkert að spara ömmuspennurnar hérna. Það er ekki hægt að segja að maður noti neitt fáar ömmuspennur. Þannig ég ætla bara að klára hérna að ganga frá þessum endum. Eins og ég sjái þá nær maður alveg að fela alla enda. Alveg þetta er stórsnöð. Og þá held ég sem eina í viðbútt. Þannig og þá er þetta komið. Svona. Ef þið viljið, þá er hægt að hætta hér, spraya vel og með hárspray. En ef þið viljið gera það aðeins öruggara eða fyrir sýningar eða eitthvað álíka, að þá er gott að nota svona hárnet. Þau eru til þunn, að þá eru þá er það svona stór göt eða þétt og þá eru götin miklu minni. Þetta bara setur maður yfir. Ef að hárið er ekki nógu stórt, í hennar tilfelli er það nógu stórt, þá er hægt að snúa tvisvar. En þetta er nægir að gera einu sinni. Og hér aftur er allt í lagi að setja eina eða tvær ömmuspennur. Og hérna.